Bałwanek Marianek Tekst Elżbieta Kosiba, Ilustracje Agnieszka Kazała Zima w tym roku jest szarobura. Wiatr w górze bawi się z czarną chmurą, którą przez miasto pędzi i pędzi, a dzieci patrzą, co z tego będzie. Nagle, jak gwiazdka z nieba, wirując spada śnieżynka mała. Gdzież ona była i skąd za sobą miliony innych gwiazdek przygnała? Ta czarna chmura pękła jak balon i wysypała gwiazdki śniegowe, by szare górki, drzewa i ławki w ich małym parku były jak nowe. Wybiegły dzieci, śmieją się, cieszą, na rączki rękawiczki kolorowe włożyły. Ze śniegu małe kulki zrobiły I wnet bałwanka ulepiły. Natalka do Zosi biegnie szczęśliwa. – Wiesz, jak bałwanek nasz się nazywa? – Bałwanek Marianek – odpowiedziała I spadające gwiazdki ganiała. Na marchewkowym nosie Marianka Usiadł w wróbelek i zaświergotał. – Niebawem wiosna do nas przybędzie. I co z tobą wtedy, bałwanku, będzie? Od rana słonko mocno przygrzało. Przybiegły dzieci. Cóż to się stało? Nie ma Marianka. Tylko marchewka i dwa węgielki oraz miotełka. Nagle wróbelki w górę się wzbiły. Dzieci spojrzały. A tam na niebie chmurka bielutka jak ich Marianek. I już wiedziały, gdzie jest bałwanek.